maitihi awak tuh gagah biar ya Allah ya Rabbi. Tato di sebelah kanan ini tato naga. Mandi mah apa lagi? Sebelah kiri Raja Wali. Ya Allah, as behiraan menganti wadak. Kebanyakan behiraan masuk rumah sakit, kada gegampan bekurus awak. Ini gambar naga nih berubah jadi ulat bulu. Raja Wali jadi kupu-kupu. Peraya sombong peraya. Nambah pada jaga tuh kada usah. Orangnya gagah, tato kiri kanan, tahan ditimpas, tahan dipukul, tahan ditimbak. Cuma yang lucunya tuh puasa kada tahan, kada makan. Umpat betakon ulun lah, anu ayam tuh nama haram berapa hari aja menites. Maharami hintalo tuh bujur lah 21 hari, 3 minggu lah, 3 kali 7 kan 21. Ayam tuh selama maharam bujurlah inya tuh puasa. Inggih tahan inya kada makan kada minum. Kada minum inya cuma nya malu kopi kahin talo. Artinya sama ini ayam tahan hanya puasa. Manusia kada tahan lah. Berarti bungul pada pian menyambat lah lain ulun.